Bueno, felis mainta, bon siman. Laga nos tin un palabra di orashon. Tata Santu, nos tin un danki, Tata, pa e mainta aki, Señor, kon nos ta bai studia bo palabra. Huntu, kompañá nos den e studio. Ta nos orashon, Tata di amor, den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ya, wanneer bia pasá, si nos konosé un hende tambe ku lo ke, ku ta interesá den Bijbelstudie, nos semper manda e link pa nan, i nan tambe por subi. Yes, e mas fácil asina. Ok. Bueno, ahorita nos ta na les dos. Vale, papi. Ki mas seco, sí. Nos ta na les dos awe. Cual ta e tema Oh, ki gran amor. Ok, nos a mira siman pasá nos a studia ku eigenlijk hende ta liber pa skohe. Nos a kòrda anto ku Dios no a traha hende ku nan tin ku tuma desishonnan fòrsá fuera nan di fuera di nan boluntat, sino Dios a buta e palu ta e hende mester a mester skohe ku nan ta kome òf no kome, obedesé òf no òf desobedesé. Pues Dios ke pa e kos bai pa amor. Pasobra di bèrdat nos stima Dios, anto ora nos ta hasi kos segun e boluntat di Dios. Ok, bueno, e ora ei ke ta bisa nos awe? E ta bisa Dios a duna Adam tur kos, meskos tambe Lucifer. Pues kiko Dios a duna? E ta bisa akinanan. Ok, pues Dios a duna Adam, el a sòru Eva tambe, e kreashon tambe, el a sòru pa nan por ta felis, hende por ta kontentu. Ok, anto ban wak awe ku mi i nos ta bai kompará algu awe. Ok, e ta bisa nos Satanas tabata e kerubin, Dios a traha un angel, ma nos a studia bia pasá, masha bunita mes. Ok, e tabata e angel di mas bunita Lucifer tabata ta den shelu. Ok, e tabata kerubin, e tabata biba den presensia di Dios mes. Ok, kompará fe di otro angelnan e ta tin, e ta ta mas serka di Dios. Ok, anto den Ezekiel 28 dieskuater nos ta haña esei, despues nos ta bai les'é. Anto Adam tambe Dios a duna mesun kos ku Lucifer. Lucifer ta tin, sí, dus e tabata e kabesante dje angelnan, tabata representá e angelnan, mesun kos ku Adam. Dios a dun'é tur kos, e mester a goberná riba loke Dios a dun'é. Ta asina Dios a bis'é, Goberná riba e piskanan, riba e bestianan, i a duna nan nòmber. Pues Dios a duna Adam un puesto pa ta kabesante, oke? Anto e tabata representá humanidat, dus Adam, oke? E tabata representá humanidat. Génesis un 28. Dus Dios a sòru pa nan tin tur loke nan mester tin pa ta pa ta felis. Ok, di mesun manera yori Satanas tambe keda pasa ora ku el a peka. Sabi ku Satanas a peka, el a rebeliá kontra e gobièrnu di Dios, el a rebeliá kontra e lei di Dios i finalmente Dios ta tin ku sak'el for di den shelu. Mi pregunta awe ta na rumannan, ta manera Satanas a peka Dios a sak'é? No. Ok. Ya, kon el a bai enton? Sí, rumannan di no, ok. Kon el a bai? Papia ku mi. No ta kòrda e volgorde. Ok. Nos tin un kòrda ku nos ta sirbi un Dios di amor, no ta bèrdat? Anto, Dios ta pordoná nos. No ta manera nos faya, Dios a hasi chakap kon kondená nos. Tòg e ta duna nos oportunidat pa repentí, e ta pordoná nos si nos bin bèk. Ke men Dios, sorry, Dios ta un Dios di amor. Dios, ya, sorry. Dios un Dios di amor. Dus mesun ko ku Lucifer ku tambe ta un kreashon di Dios, mesun ko ku nos, ok, el a sòru pa e tambe por haña chèns. Pero, para un ratu. Ya. Sí, dus e enemigo, mesun kos ku hende, no, sorry, e enemigo no kier a someté, e no kier a repentí. Anto uiteindelijk el a kos, el a, Dios a hañ'é ta sak'é. No pasobra Dios no a dun'é chèns, pasobra e no a aseptá e amor di Dios pa, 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 pa risibí pordon. Manera pasobra ta e amor di Dios ta hiba nos na repentí. Ok? Enton Lucifer no a apseptá esei, dus el a rebeldiá kontra Dios. Esaki ta e versíkulonan ku nos por chèk, Isaías dieskuater diesdos, Ezekiel bintiocho diesseis, Revelashon diesdos ocho, nuebe, diesdos i diestres. Dus, pa motibu di su rebelion, meskos tambe Adam a wòrdu saká for di Eden pa motibu di su desobedensia. El a rebeldiá kontra Dios, dus el a desobedesé Dios. Dus tur dos, tantu Lucifer komo Adam, tur dos a faya ku Dios su su karakter, Dios su lei. Tur dos a profoná e santuario di Dios, dus tur dos Lucifer mester a wòrdu saká for shelu i ora yega turno di Adam, Dios mester a sak'é. Ok, nos a bisa siman pasá dikon no ta pasobra Dios no a pordoná Adam, el a sak'é for di Eden, pero simplemente dor ku nan a peka i e estado di hende ta kambia ora piká drenta, Anterior di Dios, si nan lo a saka man kome for dje palu di konosementu, sorry, di bida, nan lo a keda biba den e estado dekaí ei, nos anto lo a keda biba den e estado dekaí pa semper. Anto esei si ta doloroso. Bo a magina bo ku tin un problema ku Vamos bisa asin, bo tin un problema ku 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 lomba. Bo tin bo tin bo lomba ta gastá. Bo ta keda biba sin den ke doló i pa semper. E ta befelo, no? Dus p'esei mes Dios a permití nan sali, òf a saka nan for di Eden, pa restaurá hende bèk, kaba trese hende bèk formá den su imágen i semehansa, restaurá e hende bèk, kaba buta e hende bèk pa kome di e palu di di bida. Laga nos ban wak un ratu Génesis tres, nos Beibel, Génesis tres, versíkulo bintidos te ku bintikuater. Tin hende tiña ku ke lese? Génesis 3. Mi ta rese. E ora ei Señor a bisa, Mira, e hòmber a bira manera un di nos, konosiendo bon i malu. I awor pa e no saka su man kohe for di e palu di bida tambe i kome i biba pa semper. P'esei Señor Dios a mand'é bai for di e hòfi di Eden pa kultivá e tera for di kual el a wòrdu tumá. Asina el a saka e hòmber afó. Anto parti pariba di hòfi di Eden el a stashoná e kerubinnan i un spada tur na flam di kandela ku tabata bira den tur direkshon pa warda e kaminda ku ta bai na e palu di bida. Juist. Mire, Dios Dios mester a hasi asini. Bo kome ne, pasobra si nan kome di dje si nos ta keda biba pa semper den e kondishon ei. Bo manera anto laga mi wak pasobra so wak loke Dios ke hasi awor ke finalmente ta restaura nos bek. Si nos bai un ratu Revelashon 21, nos bai Revelashon 21 i nos bai mira e lokual ku Dios ke hasi bek. Sí, nos tin nanan. Sí, menos ku 22, mas kortiku, Revelashon 22, versíkulo 1 te ku 3. Sí, si tin hende ke les'é. Nos a mira ku men Dios a saka nan for di Eden pa nan no kome i keda na bida pa semper den e kondishon. Pero ta Dios su deseo i loke Dios ke bai hasi ta trese nos bèk si na e palu ei. Wak, pero no den e kondishon di piká. E tin ku purifiká nos bidanan pa nos por ta sin piká, anto e ora e ta trese nos bèk pa nos biba awor un bida restaurá, renová. Ban wak. Nos tin e? Revelashon 22. Magi purba? Sí, un te ku tres. Sí. I el a mustra mi un riu di e awa di bida, transparente manera kristal, ku tabata sali for di e trono di Dios i di e Lamchi. Meimei di su kaya i na kada banda di e riu tabatin e palu di bida, ku tabata pari 12 sorto di fruta, i ku tabata duna su fruta tur luna, i e blachinan di e palu tabata pa e kuramentu di e nashonnan. I lo no tin ningun maldishon mas, i e trono di Dios i di e Lamchi lo ta den dje, i su sirbidónan lo sirbié. Amèn. Mira ke men no ta bai tin maldishon mas. E palu di bida nos lo bai kome for di dje bèk. Ke men e echo ku Dios a saka nan for di Eden pa nan no kome di e palu di bida, keda na bida, no ta un un straf e ta, no ta un kastigu. Bo tin ku mir'é komo, Ah, Dios a saka nan pasobra Dios no stima nos. No, ta pasobra e stima nos el a saka nan. El a saka Adam ku Eva. Bo komprendé? Anto e ora ei e ta prepará nos, ta p'esei mes tur e estudio di Beibel, apseptá Kristu, ku tur esei a entregá nos bida na Kristu, ta pa nos yega bèk na e palu di bida. Anto e ta bisa bo lo no tin maldishon mas. Wak, anto si nos bai Revelashon 21, un blachi terug, e ta bisa asina aki, mi ta resa e Revelashon 21, versikulo 1 te ku 4, e ta bisa, I mi a mira, ta esaki ta loke Dios ta bai hasi, mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no ta eksistí mas, i mi a mira e stat santu Jerusalèm nobo ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit dorná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Wak awor. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas. Bo ta kòrda promé pago di piká ta morto? Nos a studia e siman pasá i nos a studia Génesis dos diesshete kaminda ta bisa Dios a bisa Adam, dia bo kome lo bo muri sigur. Mira, so morto a bini, ok, anto pago di piká ta morto, nos a lesa den Romano capítulo 6, pero e ta bisa bo ora ku Dios bai restaurá bek, e ta duna nos inmortalidat, dus nos lo no muri mas, nos ta haña bida eterno, dus lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ke men tur loke ta kousa lamento ta piká. Ya, dus nos no ta bai tin e lamento mas. Pasobra piká no ta, no ta, no ta eksistí mas. Anto e ta bisa, no tin yoramentu, no tin doló, tur e e promé kosnan a pasa. Bo aki ki Dios ke hasi? Restourá hende bèk. P'esei por a laga e hende man'é ta ei kome dje palu, keda na bida. No, ta tin ku sak'é p'e restour'é, bo sa manera recycle, eh? Recycle, drech'é, ke hasié nobo nobo bèk, kaba but'é bèk den Eden. Bo aki? Sin doló, sin tristesa, sin morto. Dus Dios ta un bon Dios, ruman. Mira, si Dios ta tan malu, lo el a bisa laga nan kome dje palu numa. Nan ta keda na bida asina mes komo kastigu. Laga nan sufri pa semper. No, Dios no ta laga nos sufri pa semper. Sufrimentu ta pa un anochi, manera e salmista ta bisa, pero goso ta bini den mainta. Ey! Yes. Nos wak kiko mas. Brother, mi por puntra algo ke men di e Sigur, sigur. palu, e palu di di fruta ei ta bole bin den e ta pinta bin ora ku Cristo Jesus bini ke men ku nos haña un tera nobo. Sí, sí, e ta tei. Manera nos a lesa awor den Génesis. Sí, pero mi ke men ora ku e restorá tur kos, e palu ei ta bai ta bai tei atrobe. E palu di fruta, ah, mi awor E palu di diesdos frutanan ei. Sí, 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 esei ta e palu di bida. Mm. Of por ta hermana ke men di esun di konosementu di bon i malu. Esun di konosementu di bon i malu, sí, esei. Ah, ok, ya, ya, ya. Ok, esei mi lijn bisa asina aki, mi no a les'é. Mm. E ta bai bin atrobe, pero un kos si mi sa, ku e, kon mi bisa ku e atrobe, e e otro mundunan ku no a kai, pasobra bon Dios no a krea e mundu aki so. Beibel ta papia di meervoud, mundunan. Anto e otro mundunan tambe tin e palu di konosementu di bon i malu. Nan tambe tin e, pero nan no a kai den e tentashon. E úniko mundu ku a kai ta esun di nos aki. Ke men no te palu di konosementu di bon i malu ta malu. Te obedensia te ko. Dus, dus laat mi bisa sinki, si Dios a, boso kòrda bon, diabel ta wòrdu destruí. E ta bisa bo piká lo no lanta kabes mas, dus no tin niun tentador mas. Dus si no tin tentador mas, Esaki ami ta bisa e, mi no a les'é, por ehèmpel, pero mi no ta kere e ora tin tin un un palu di konosementu di bon i malu. Pasobra no tin tentador mas, diabel no ta ei, dus e tin e tin nut. Bo komprende? Pero si e mandamentunan di Dios ta ei si, pasobra di otro banda E palu di konosementu di bon i malu por representá tambe e Dies Mandamentu. Ku nos ta kibr'é òf keda fiel na dje. Esei si ta bai t'ei. Pero si e ta bai t'ei den un forma di un palu di konosementu di bon i malu, esei ta otro kos. Pero si e pidi, mi no a les'é. Juist, mi no a les'é. Eigenlijk ta keda un vraagteken. Sí, pero di un, p'esei mi bisa, di otro banda, e lei di Dios sí ta ei. Mm, Dus sí. e ta, e ta keda bo bisa kasi mesun kos. Mhm. Pero e tentador sí no ta ei mas, so Dios a No ta ei mas. destruí. Mhm. Ke men di Sí. nos, nos ta biba sin e tentador. Danki Dios me, ke men di nos ta, Amen. nos ta bai tin e eksperensia mas ku nos tin awoki. Juist, juist. Marlon, taba bisa algo hoy? Sí, mi ta ke bisa algo, pasobra awor ei mi haña un idea, esaki ta algo, e no ta bíbliko, pero mi haña un tiki pret òf kon bròder ta bisa ku e otro mundunan no a kai den Juist. Anto ora ku nos mira un pelíkula, por ehèmpel di un UFO, hendenan bin nunka nan no tin paña bistí. Nan no tin paña bisti ke nan no tin bergwensa di ta sunú. Anto nan ta pone man riba otro, kura otro. Anto nan ta traha aparatonan ku nos tin no por traha. Anto, man, ko pret. Ko e gewoon lo bin den mi kabes. Ela si. Ya, eso es. Ya, aunke esei ta un invento, no? E UFO esun ba Dios e e e mundunan wak nan no ta bin den kontakto ku nos. Bo mene? Nos nos nan no ta drenta den nos mundu ni nos no ta drenta den nan mundu. Wak pa años sientífikonan ta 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 buska moda di wak kon ta hasi. Pero nunka niun no a yega niun kaminda ku nan por a bisa nan mira un otro mundu ku hende a habitá riba dje. Nos sa esei pasobra Beibel ta bis'é. Oye, nos ta kere Beibel pa medio di fe, dus nos no hende mira ku ei. Korekto. Ma p'esei mas sali bisa na primer lugar ta algu no bíbliko. Juist, korekto, korekto. No, mi a komprendé bon bon, pero ta gewoon un ilustrashon pa duna. Juist. Pero tin hende ta kere esei. Esei mi ta bisa, brother, tin hende si lastu ta tin e koi tambe, ke koi a bira manera un trend, eh, ku e ta hasta den notisianan, ku nan a mira UFO, ku e ta ta, e ta ta, e ta ta un ko basta. Awor mi no ta tende hopi mas, pero ta ta aña pasá e tabata ta den kasi tur notisia. Sí. E ta bisa yori, Ban wak eu. Dus, kiko piká a trese entre Dios i hende? Nos wak ken ke lesa Isaías 59, dos. Ke lesa? Ta lesa e numa. Sí. Ma boso inikidatnan ta kousa separashon entre boso i boso Dios. Boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Mire, nos piká ta trese ora ei separashon, pero Dios no ke biba den un separashon. So el a krea nos, e stima nos, e ke ta ku nos pa semper. Pero piká ta manera un muraya, eh, ku ta separá nos for di Dios. Anto, loke Dios ke hasi ta eliminá piká pa e por ta unu ku nos. Oke? Ok. Génesis tres, ocho, e ta bisa, I nan tabata tende zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia, i e hòmber i su esposa, dus Adam ku Eva, a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. Ok. Awor, Semper nan tabata gosa di Dios su presensia. Pero awor, despues ku nan a kome, kiko nan a kuminsá hasi? Skonde. Keme algu a kambia. E presensia di Dios ku tabata un goso, awor aki a bira un un hecho di di miedu. Nos no por mira Dios mas, nos no por nos no por papia ku Dios kara kara mas. Dikon? Pasobra piká a trese un separashon. Yes. Ok. Ken kere ser? Génesis 3, 7. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú, anto e a kose blachinan di figo pega na otro i a traha lantera pa nan mes. Ora ku nan mira ku nan ta sunú, ki nan ta hasi? Ok, nos ta bai tapa nos sunú nos mes awor. Dus awor e hende a aktua independiente di Dios. Promé, hende tabata aktua dependiente di Dios. Pero komo ku nan a pèrdè e lokual ku ta di Dios, e gloria di Dios, awor ku nan tin ku tap'é ku algu, kon mi bisa por ahí? Nan tin ku usa algu awor aparte di loke Dios a duna pa tapa nan nan bèrgwensa, pa tapa nan piká. pa tapa nan kondishon. Mire, esei ta un kondishon e ta. Bo mene? Ok. Pues awor nan nan anto ta bisa den tin un buki ku yama Patriarcas y Profeta, e ta bisa e pareha sin piká no tabata bisti ku mantelnan artifisial. Pues promé ku piká nan no ta tin. Algu artifisial, pero nan tabata kiko? Kubrí di un mantel di lus i gloria, meskos ku e angelnan tambe tin e bistí. Pero miéntras ku nan tabata biba obedesiendo Dios, e mantel di lus a kontinuá komo nan bistí. Wak? Dus nan tabata sunú, Beibel ta bisa, pero sin bèrgwensa. Manera nan tabata disfrutá, nan tabata okey, nan tabata ta kubrí ku e gloria di Dios, pero awor piká a kita e gloria ei, pero Dios ke duna nos e bèk. Right? Okey, ban wak awor. E ta sigui bisa kinan, na momento ku piká a drenta, nan a kibra e relashon ku Dios. E lus ku tabata rondoná nan a ser apartá. A mir'é? Pues esei Dios ke duna nos bèk, e presensia di Dios. Nos a lesa awe den Revelashon, Revelashon 22. Revelashon 21, ku Dios ke ta una meimei di nos di nobo, su presensia. Ki bunita lo e ta, no rumannan? Awor ki nos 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 no nos nos no por eksperensi'é, pero pronto si nos keda fiel, ami ku bo nos keda fiel, nos lo bai eksperensiá esei. Oke, ken kere esei? Romano 3, 23. Ya, mi ruman ke lese? Mm, ke lese. Yes. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Juist. Mira, nos bai bek. Bai bek, e ta bisa bo, tanten ku nan tabata obedesé Dios, nan tabata ta kubrí ku e gloria di Dios. Ok? Pero piká a falta e gloria di men dor di piká nos a falta e gloria di Dios. Mire, nos ta Dios su obra awor pa trese nos bek awor. Kiko Dios a hasi awor? So e ke hiba nos bek. Kon e ta hasi hiba nos bek? Uhum, el a hasi awor? Pregunta. Dor di su morto na krus. Abri? Dor di su morto na e krus. Ok, ya, si, dor di su morto na e krus. Ok. Kiko mas? Se kora bon, e ke hiba nos bek kaminda nos Adam ku Eva tabata ta promé ku piká. E ke hiba nos tur bek. Ok. El a muri. Biniendo bek pa di dos bia. Ok. E tambe ta parti, tambe ta parti dje plan. Pero ok, si el a muri na e krus, um, ki diferensia esei a marka ho den, den mundu? Pasobra hende, hende a sigui peka, hende sigui mata otro, hende sigui komete adulterio, hende sigui hòrta. Hende sigui adorá Pa tur ku kere den dje. Ok, ok, esun ku kere den dje, anto ora ta marka e diferensia. Ok. Esun ku asept'é komo su, komo nan Salbador. Juist, mester asept'é, si no nada no ta sosodé. Gewoon ta un morto na un krus, un historia, algu ku a sosodé den pasado, that's it. Pero de rest en tin, en tin, en tin influensia riba mi. Pero ok, Dios a hasi algu mas ku simplemente muri na e krus. Ok, nos a mira e plachi akinan, tòg? Ok, el a nanse, so kora bon, kiko e ta? Hesus normalmente ta kiko? Hende òf Dios? Nos a kuminsá einan. Dios. E ta Dios, right. Dus, Dios awor a bira hende. Sí. Ok, pasobra promé ku nos yega na e krus, nos tin wak e promé detayesnan. E krus ta parti di e plan, pero no ta e plan kompleto. Ok, bon, dus el a bira hende, esei ta un di e promé kosnan, e tin bira hende. Ok, awor, ki tipo di hende el a bira? Esei ta e bira e otro pregunta. Tur e konai ta marka un diferensia, eh? Liber di piká. Ok, bon, liber di piká, sí, e ta tin ku ta liber di piká, bèrdat? Pero, ok, awor el a bini kon? El a bini komo hende, pero ei mes Dios, òf? No, no, el a bini den karni, manera nos ta awo, den karni awor. Ok, ok, nan nos ta kuminsá kombersá. E no ta spiritu, el a bin gewoon komo un hende den karni. Sí. Biba meimei djendenan. Ok, so dikon? Kora bon, kiko hende hasi? Hende peka. Right? Nos, nos a peka. E promé Adam a faya. Dus Hesus tin ku bin komo e segundo Adam, ok, den e e e naturalesa pekaminoso di hende. E tin ku bin asini pa awor e por vense awor komo hende shen por shento. Ok? Pasobra si no e no ta fair. Kora bon, si Hesus bini komo Dios, gewoon djis ku un kueru bistí, e no ta make sense pasobra souiso e tin ku vense. Kora bon, Dios ta te a krea Lucifer. Mi sa si ruman ta kapta. Bo komprende? El a krea Lucifer, souiso e tin ku gana tòg. Pero e ta tin ku baha bai te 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 abou pa e bira 100% manera nos hende, 100% manera nos karni i wesu, e mes un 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 sintimentunan pa e kos ta real. Pasobra awor ku el a ñe manera nos ta ami ku bo, anto ei e tin ku vense piká. Nos mira? Te ora ta real, paso awor el a biba e bida real, el a vense den e bida real ke el a biba. Bo komprende? E no ta un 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 gewoon un kos ku Hesus a hasi, no, el a biba e bida di di nos. Bo komprende? Pero e punto ta ku e no ta tin mag di peka si, si no nos a kue awa. No mire? Dios a cuidado si no sin salvacion. Ok, vamos aki. Génesis 3, 21. Ok, keda bisa. I Señor Dios a traha bisti di cuero pa Adam i su esposa i a bisti nan. Ok, awo. Adam ku Eva no, no, nan mes no a traha bisti. Wak, Génesis tres shete. Nan a traha bistido. Nan a kose blachi di figu pa tapa, pega na otro, tapa nan suru. Awor dikon Dios tin ku bisa no? Laat mi mes traha un bistí. Ta dikon e paña no ta sirbi nan òf ta kon? Ku Dios tin ku traha un bistí tòg pa nan, siendo ku nan me a traha un bistí. Un pregunta ta. Soma el a bisti nan ku su hustisia. Ok, ok, el a bisti nan ku su, ok. Dus, ki, kiko nan tabata falta? E. Nan tabata falta e gloria di Dios. Juist, ok. Anto yori nan mes a traha un bistí pa tapa nan, pa, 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 laga nos bisa, komo ku nan no tin e gloria, awor nos tin tap'é ku algu otro ku no ta e gloria di Dios. Pero ok, Dios no. Dios di, ok, nos ta kita e pañanan bek ku boso a traha, pasobra nan no ta sirbi, nan no ta mi gloria. Bo por traha un kon mané, pero e no ta. A mir'é? Ok, nan a traha un imitashon di e gloria di Dios, pero no, Dios di awor mi ta bisti boso ku kiko? Kueru. Ok, anto un ratu. Pa tin kueru, foi uno ta saka kueru. E blachi mata. Karné. Foi un bestia, toch? Juist, ok. Awor, pa bo sak'é foi di un bestia, kiko e bestia tin ku hasi? E bestia laga bo para kita su kueru gewoon. E ta kana sin kueru bai bin? No, e bestia ta muri toch? Dus un animal mester a muri kinan. Sanger ta deramá den sakrifisio. Juist, bo a mir'é? So pago di piká ta kiko? Morto. I awor e don di grasia ta kiko? Bida eterno den Cristo Hesus. Juist. Ke men awor e lam, e bestia ku a muri, ku nan a kia, ku Dios a bisti nan su kueru, e bestia a muri na lugá di ken ku mester a muri? Na lugá di Adam ku Eva. Ma mira, dus e bestia tabata un supstituto. El a muri siendo ku ta Adam tin ku muri, Eva tin ku muri, e bestia a muri na nan lugá. Anto e bestia ei ta representá Kristu Hesus. Wak dus fo'i dje tempu ei, Génesis, bin ariba, Hesus tabata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. El a karga piká di hende riba su mes. Bo wak? Dus, ta p'esei e bistí di blachi no ta sirbi. Mester tabata un bistí di kueru ku ta representá bida entregá, sakrifisio manera Marlon a bisa. Mester tin morto pa bida por drenta. A mira? Ok, p'esei Dios ta tin ku bisti Adam ku Eva awor ku e kueru. Ok, ban wak Hebreo nuebe bintidos. Mene ke lese? Importante e detayesnan aki. Ok, nuebe bintidos, e ta bisa, I segun lei kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger i sin deramamentu di sanger no tin pordon. Wak? Sanger, pordon. Bida, pordon. Entrega. Algu tin ku muri. Un bestia. Den e kaso aki, e bestia tabata representá Kristu. E bestia no a peka. Adam si a peka. Dus e bestia ku no a peka a muri na lugá di el. Right? Dus e sistema di sakrifisio a kuminsá for di den Eden, no ku Moises, sino fo'i Eden. El a bin sera einan, einan Dios a bin mustra e plachi total. Ok, bon, ken ke resa Éxodo 25, 8 i 9? Andres, i laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba mei mei di nan. Konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso, asina bo mester traí. Juist. Awor, Dios a bisa Moises pa trae e santuario ku henter e sakrifisio, sistemanan, e muebelnan, pero tabata ta pa e rason ku Dios kier a mustra So ora bon, e pueblo a sali fo'i Egipto, tòg? Nan a pèrdè Dios fo'i bista. Ku tur eseinan, anto Dios mester hasi e visibel. E mester hasi e plan di salbashon di un forma visibel pa hende por komprondé kon Dios ta bai salba nan. Kema hende a alehá asina leu fo'i Dios, ku Dios ta tin ku trese nan mente bèk na e plan di salbashon. Bueno, eso ta e mes un kos ku nan tabata hasi den e santuario, Adam mester hasié. Wak e pordon, sakrifisio pa pordon di pika Adam mester hasié. Pero aki Dios a laga nan traé pa nan haña un beeld, un bista kon Dios ta bai salba hende. Ok, Génesis kuater kuater ta bisa i, òf no, nan mi ku e, ok, si, mi ku e Hebreo djisu. E ta bisa pa medio di fe Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain. Ok, Abel ta ken? Yu di Adam ku Eva. Kain, yu di Adam ku Eva. Fo'i dje tempu ei, ki nan tabata hasi? Ofresé na Dios sakrifisio. Wak, dus no ta ku Moises el a kuminsá, sino fo'i ora piká a drenta. Ok, dor di kual el a optené testimonio ku e tabata hustu, ora Dios a duna testimonio di su regalonan, su ofrendanan, ok, i pa medio di fe ainda e ta papia aunke e ta morto. Ke men? Kiko Abel a ofresé? Sakrifisio. Kiko Kain a ofresé? Sakrifisio. Kiko Adam i Eva a ofresé? Sakrifisio. Dus, piká a pone ku morto mester a kai. Anto, mi ta bai lesa tur esakinan, pero nos por mira Revelashon sinku, sinku te ku seis, Juan unu, bintinuebe, Revelashon diestres, ocho, un Pedro un, binti, tur ta mustra na Hesus komo e Lamchi ku a wòrdu matá. Ok, e Kordero, e Lamchi ku ta kita piká di mundu. Esei nos tur sa. Dus Kristu Hesus ta representá esaki. Esaki si mi ke pa nos lesa Isaías 53, tur hende ke lesa e, vèrs shete i vèrs dies. 13. Ya. E ta oprimí i e ta afligí, tòg e no a habri su boka, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata, i manera un karné ta keda ketu dilanti di su peladónan, asina e no a habri su boka. No tabata e boluntat di Señor pa herid'é, el a hasié sufri. Si e entregá su mes komo un ofrenda pa kulpa, e lo mira su desendientenan. E lo tin bida largu i e boluntat di Señor lo prosperá den su man. Wak ta bisa si e entregá su mes komo kiko? Un ofrenda pa kulpa. Pero e tabata, e ta bisa kon? E ta bisa e tabata ta afligí, tòg e no abri su boka manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata. E mei lamchi ta inosente, e ta ketu, e ta trankil, pero el a entregá su mes komo ofrenda. Kristu Hesus a entregá su bida komo ofrenda, un sakrifisio, ku no tabata gewoon morto na un krus, e tabata un sakrifisio. Wak, e lamchi, Kristu, ta representa e lamchi representa Cristo, dus Hesus muriendo pa nos picanan, tumando nos picanan riba dje. Wak un importante ta, nos ta gewoon el a muri na un cruz anto ya ok bon cla, no, ta ofrenda e ta pa nos tur, henter mundo. Hasta esnan ku a mat'é, traspas'é, pa nan tambe el a muri. Imaginá bo ko'i? El a muri pa e soldatnan ku a klab'é, muri pa Kaifas, muri pa Pilato, muri pa tur hende. Ok, wak e ta bisa. Galationan kuater kuater, Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu Nansi di un muhé nansi bou di lei. Ok, dus Hesus no a nanse gewoon, pero el a nanse bou di lei di un muhé, dus el a bira hende shen por shento somití na e lei. Ke men, Hesus mester a kana konforme mandamentunan. Manera nos tin ku kana konforme mandamentu, Hesus tambe menko. Wak e mester a obedesé mesun kos. Ok, mi wak, ok, nos pasa den esaki. Nos ta bai rònt af un beki. Ok, pregunta, kon Hesus a bin? Nos a bisa awor el a bin komo hende, ok, si, nos a bisa ku Hesus ta Dios, tòg? Nos a bisa esei? Nos a bisa tambe el a bin shen por shento komo hende. Awor pregunta, kon Hesus por ta shen por shento Dios, pero alaves shen por shento hende? Kon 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 e tin kar den otro? So si tin un hende por splika mi ku. Kon brodo ke men? Ora ku el a bin Tera. mundu? Sí. Eri, Jesus a laga tur kos na shelu pa bin Ya, muri pa nos. Era carni, e no tabata Dios mas. El a laga tur cos. Ok. Ok. E di, el a, el a bini, ainda e no a bai seca su tata. Ok. Anto, ke me, e no ta, e no tabata cubrí cu Spiritu Santo ainda. Sí, dus hermano is un parte importante ke men 100% hende, pero el a laga su, su of mihó bisa, dus kora bon. E ke men Jesus ta Dios, pero e no a usa su mihó bisa divinidad. Sí, sí, de forma de mas korekto pa bisa. E no a stop di ta Dios, pero e no a usa su divinidad. E tin ku keda komo 100% hende. Mira eso, si no e ora e wega no ta, e no ta eerlijk. Mira? E mester bira manera nos. Ok, pero awor, dus e no a usa su divinidad, sí, ta tur e kos. Anto el a bisa, el a bin ku, awor e pregunta ta awor, el a bin ku e naturalesa 100% di nos komo ser humano òf el a bin komo un ku no por, no por hasi ningun fout? Kon el a bin? Esei tambe ta un pregunta importante pa para ketu riba dje. So, nos a bisa awor el a laga, e no a usa su divinidad. El a bin shen por shen. Sí. El a bin gewoon como hende. Ya. Hende, manera. 100% como hende, pero e no hasi fout, e no a hasi piká. Ya, como el a bin como hende, manera nos, 100% manera nos. Sí. Ok, it makes sense, it makes sense. Ok, laga nos rese. Hebreonan 2, wa e preguntanan ku ta importante. Bo sa dikon? Pasobra si Hesus bini superior na nos, ke men e tuma un e por, pero el a skohe, Dios a skohe pa no no hasié. Pero si e tuma un naturalesa superior na nos, anto kon e por ta nos Salvador? Bo wak e? Ta pasobra el a bira manera nos, e por salba nos. Sí. Yes, si no it make sense. Si no, awe, mi por bira bisa, ya, pero kon mi ta hasi biba manera Hesus? Ke pa mi biba? Hesus a bib'é pasobra ya, te ta Dios no. Of si, el a bib'é pasobra el a bini ku un otro tipo di naturalesa. Wak nos tin excuse ori. Wak? Pero nos no tin excuse. Pasobra dikon? E ta bisa den Hebreo 2, 14, Asina anto komo e yunan ta kompartí den karni i sanger, wak e ho, ke ta bisa? E mes tambe a tuma parti na mes un manera. A mir'é? Di mes manera ku nos, ami ku bo. Anto ta bisa, asina ku pa medio di morto e, ke men ku ta Hesus, por a destruí esun ku tin poder riba morto, esta diabel. Ke men? Hesus a bai òf a tuma e mesun naturalesa ku mi ku bo tin aki, un naturalesa ku por faya, un naturalesa ku por faya ku e mandamentunan, pero numa e no a faya. E a biba semper den obedensia na su Tata, di kual ami ku bo tambe mester biba semper den obedensia na Dios. Awor mi pregunta ta, kon bin Hesus a logr'é, anto nos no ta logrando? Marlon. Pa medio di orashon sinsero i profundo. Pasobra e kos a bira asina pisá pa Hesus, sabiendo kon malu e nan ta bai trata kuné, ki plan kruel nan tin kuné. Pero e no, e no por a usa e poder divino ora i destruí nan pa nan no hasi e kos, pasobra e salbashon lo kai na awa. Pero ora ke ta resa den hòfi di Getsemane, e kos a bira asina pisá ku segun Beibel el a soda te soda sanger. Tremendo. Juist. Mira bo bisa e. Mira dus e e e e no por usa su divinidat e e ke me e mester a a sufri wak versíkulo diesshete. P'esei e mester a wòrdu hasí igual ku su rumannan den kiko? Den algun kos o gewoon den kurpa, den kueru, den kurason, ku nier, ku igra, te den ku ei? No, e ta bisa igual ku su rumannan den tur kos. Wak Hesus mester bira 100%, ke men 100% ku e mesun naturalesa ku mi ku bo tin, malu asina aki, ku tur kos, mes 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 kos ku nos. Numa manera Marlon ta bisa el a biba den orashon, el a biba den komunion ku su Tata, i e diferensia ta sinta. Pero e pregunta ta awe, nos tambe por biba den orashon? E ta posibel? Sí, nos por. Claro. Sí, nos por, amén. Juist, ta p'esei di bisa igual ku su rumannan den tur kos. Ke men, nos ta su rumannan. Ok? E ta bisa, versíkulo 18, Pasobra komo ku e, esta Hesus, mes a wòrdu tentá, afer a wòrdu tentá, pasobra e tin e chèns di di kai den e tentashon. Pero el a kai? No, no a kai den tentashon. Danki Dios. Ok, den loke el a sufri, anto wak awor, sa la e bole resé atrobe, pasobra komo ku e mes a wòrdu tentá den loke el a sufri, wak awor, e por bin na yudansa di esnan ku ta wòrdu tentá. Wak e, ke men nos ta wòrdu tentá awe dor di diabel, Hesus tambe a wòrdu tentá dor di diabel. Mire, pero dor ku e a wòrdu tentá, ke ta hasi ho? E por bini na yudansa di nos ku ta wòrdu tentá. Anto e ora di un Salbador kompleto, pasobra okey, Marlon, mi sa den ki bo ta pasa, Hesus ta bisa. Mi tambe a wòrdu tentá dor di diabel, pero mi a vense. Awor mi ta bai yuda bo vense, Marlon. Mira. Steven, mi sa den ki bo ta pasa. So mi tambe pasa, pero mi ta bai yuda bo vense. Bo mira kon dushi e ta awo? Kende Hesus no a bin gewoon muri na e krus, no. Amen. El a duna e ehèmpel. Juist. El a bira un ehèmpel 100% pa nos. Pa nos tambe por vense manera Hesus a vense. Ok, Hebreo 4:15. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan. Kon? Sino un ku a wòrdu tentá, sí, el a wòrdu tentá den tur kos. Kon? Meskos ku Dios? Meskos ku nos. Meskos ku nos. Pero e diferensia ta sinti si e no a peka. Esei ta un verschil si. Ami ku bo no si a faya di un manera of otro. Nos si a peka. Anto e ora nos mester di un Salbador ku si no a peka, kual ta Kristu. Mire, sinti dushi dje koki. E evangelio, pasobra e evangelio ta mustra bo, hey, bo tin unu, un ku bo por stens riba dje, len riba dje, Hesus, nos úniko Salbador. El a biba e bida pa nos por sigui den su stapnan. Tremendo. Aki ta bisa den Filipenses 2:6. Kende, aunke e tabata eksistí den forma di Dios, no a konsiderá, kon e tabata eksistí? Den forma di Dios, pero e no a konsiderá e igualdat ku Dios pa tene na dje. Pero ke el a hasi? El a bandoná su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo traha den semehansa, likeness, igualdat, ku hende. I hañando su mes den kondishon di hende, den e kondishon di ami ku bo aki, malu aki, ok, el a humiyá su mes dor di bira obedesido, ke meta ami a ser obedesé, te na morto, asta morto na un krus. Wak ke me Hesus, siendo ku e ta igual ke lei, a bira ménos pa e por a obedesé pa salba nos. No kere ta fácil e goi? Pero el a hasié pa kiko? Pa amor. No mester otro manera e no por salba nos. E tin ku e tin ku baha tur tur bira manera mi ku bo aki, malu manera nos ta aki, pa e biba e bida obedesido 100% pa awe nos por nos por tene na dje i salba. Ok, ken kere ser? Romano 8:3. Yes. Romano 8:3. Andrés. Pasobra loke lei no por a hasi komo ku e tabata débil dor di e karni, Dios a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká, i komo un ofrenda pa piká, el a kondená piká den karni. Tremendo verso aki ta. Ok, dus e lei no por sier riba su mes, ok, pero Dios a manda su Yu si, pero kon? Semehansa di karni di, esei ta esei ta e parti klave, semehansa di karni di piká, e kon Hesus a bin. Wak e? Anto komo ofrenda, komo semehansa di karni di piká manera ami ku bo ta, malu asina el a bin, anto e ora e por muri komo ofrenda di piká. E ora ta make sense. Anto el a kondená e pikao den e kurpa malu ku ami ku bo tin aki. Kon? Lo rininga su mes. Ta p'esei diabel a bin tent'é hasi piedra bira pan. No, no. Ke el a ninga su mes? No, e no ta hasié. Ta dependé di e Tata. No ta di pan so hende ta biba, sino di kada palabra di Dios. Tira bo kurpa abou. Dios lo manda su angelnan pa fangu bo. No, no. No pone Dios na prueba. Ke men el a para pa Dios, ke men el a para pa su Tata den e kurpa malu aki. Anto final el a kana, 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 kana bai te na morto den e kondishon di obedensia, 100%. Anto el a kondena piká den karni, el a mustra ku en bèrdat Dios ta bon, e lei ta bon, ma piká ta malu. El a kondená, el a muri den e kondishon di obedensia 100%. No mir'é? Tremendo. Hebreo 2, 14. El tin otro persona ta bay lesa hoy. El a lesa pareu ke otro. Esei por lesa yori. Ok, asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera. Asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabatin poder riba morto, esta, Diabel. Juist. Dus e no por destruí Diabel si e e tuma un otro naturalesa, un naturalesa otro fo'i nos. Ent un match. Pasobra Diabel ta bisa, ai si, bo por tòg, pasobra souiso bo por destruí mi, souiso bo por obedesé, pasobra Bo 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 ta otro no. Bo komende? Pero no, a tin ku bira meun ko pa e mustra enemigu wak kon mi ta keda fiel aki ke naturalesa malu aki. Marlon. Brother, awor ki mi ta mira ku diabel ta astuto, anto e ta keda usa e mesun astusia na diferente bia pasobra meskos el a bisa Dios tambe den shelu di bai i bin riba tera, anto el a bisa, Sí, Jòb ta sirbi bo fiel, pasobra bo a dun'é yen kos, rikesa, tur kos bo a dun'é, ta p'esei. E mesmu astusia. Korekto. Sí, pasobra ta ta p'esei e ta obedesé bo, no? Awel, kita e konan bo ta wak ku a ta maldishoná. Bo mir'é? Dus Hesus a zòrg pa no tin niun kos ku diabel por, bo sa, piki riba dje, piki pieu riba dje, pa bisa, ah, ya, bo a obedesé, pasobra ya tabata Dios. No? Mi ta laga mi divinidat un banda bira hende. Ah, ya, si, bo a bira hende si, pero bo, bo, bo tin un otro naturalesa, bo tin un naturalesa ku, ku, ku promé ku Adam a peka. Dios di, ah, ah, mi ta tuma e naturalesa di piká. Bo wak un koi, rumannan? Dus, ok, siendo Dios el a bira hende, pero en bira hende superior na nos, no, el a bira hende mes, mes, mes kos ku nos. Anto awor diabel no por piki pieu. Mire, dus un ko diabel di hasi ta tent'é, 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 wak e ta kai. Bo mira, te ku iso diabel por hasi, pero e no a kai. Anto awor lo bini un Salvador. P'esei diabel a mira aki, diabel lo a sofoká na e krus ora ku Hesus a muri, no. Pasobra enemigu no a komprondé shen por shento ta kiko ta pasando. Pasobra wak, si diabel tabata ta mas, mas, mas sabí, e ta sabí si, pero si e tabata un tiki mas sabí, lo e no a hiba Hesus na e krus. Sa si ruman a kapt'é. Pero el a ke biba sigui tent'é no. Tòg? Pero el a purba, el a purba, el a purba si di strob'é bai na e krus dor di usa un di su apòstelnan mes na e e e anochi na na mesa pa bis'é, No, no permití nada pasa bo, nan por bai ku bo. Anto anto ora e Hesus a bira bis'é, Bai for mi dilanti, Satanas. Juist, juist. Pero e esei ta ta un di su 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 formanan. Pero el a sigui di otro banda. Si e kier a strobei nan, pero despues e me a gri bisa nan pa krusifik'é. Den su promé método no a logra, e otro e ta buska un otro método. Pero lo e mester a sigui purba no. Pero e di no, ban kaba ku Hesus no. Momento, su morto na e krus awo a bira, e a tuma nos maldishon, anto su maldishon a bira un bendishon pa nos awo. Anto el a bira un kondena pa Satanas awo. Awo si. Brother Dispenza, awor te si mi ta pensando ke men di e no tabata dje astuto pasobra si e tabata asina bon le no a laga Hesus muri, le no a bai bisa pa krusifik'é. Òf e no tabata kere ku Hesus lo no a lanta e di tres dia? Tambe tin, tambe tin. Bo sa kòrda bon wak, diabel tin poder, diabel e ta e ta astuto, pero e no por mira, kòrda bon e no ta Dios, kriatura e ta. E no por mira mas mas ayá, e ta studia asuntu, e no por mira e clear shen por shento. Bo bon manera dus, ok, mi ta mat'é, pero bèrdat e por lanta, bo sa kòrda bon, kòrda bon, diabel sa ku pago di piká ta morto. Anto nos a mira ke a pasa na e krus, ku a bira skur, a bin un separashon. Bo ta kòrda ke Hesus a bisa, Tata, Tata, pakiko bo a bandoná mi? Pasobra piká trese un separashon na bo, no su pikánan, nos pikánan, ku a baha riba dje a trese un separashon entre e i e Tata pa un ratu. Anto, e ratu ei, pa diabel ke menta gol no, ma logra separ'é. Pero, kòrda bon, e segun e e e plan di salbashon, Hesus mes no ta tin piká. Of e no a peka mihó bisa. Anto e rei e por a lanta bek awor. Pero kon el a lanta? Komo un ehèmpel pa nos. Ke men tin un, pasobra e claim di diabel ta ku ñuene por wara e mandamentu. Wak? Ñuene por obedesé Dios manera mester ta. Anto yori e a muri obedesiendo e Tata man'é mester ta. Anto awor e a bira esun awor ku ta habri bek e kaminda pa nos por yega serka e Tata. P'esei el a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Juan dieskuater versíkulo seis. Wak? Dus e kòki mi rumannan tin hopi detayes den dje ku no ta simplemente e krus ei. Bo a mir'é? Me enemigo a buska tur manera pa nos bai pèrdí pa semper huntu kuné. Pero Dios den su amor e laga e kos sosodé no. Ok, ven wak. Sí, nos ta terminando aki. Bisa esaki si ta hopi importante. Den un buki di mensahe selecto e ta bisa despues, no hasi mi dia na papiamentu. Mi tin un camino na traduci, no. Ok, despues cu Cristo a concede pa bandona su suprema autoridad, el a baha for di un altura infinito pa tuma e humanidad. E por a tuma cualkier condicion di ser humano si cu el a scoge, pero e grandesa ku eseinan tabata nada p'e i el a skohe mas bien pa sí, el a skohe mas bien e forma humilde di di bida. Bètlehem tabata e lugá di su nansementu. Pa un lado su su asendensia tabata pober, pero Dios, e doño di mundu, tabata su tata. E ta bisa, Den su bida no tabata tin bistimentu, luho, komunidatnan, komplasensia, etsetera, etsetera. P'esei el a nase komo un den un stal, ta bèrdat? Laga mi bula bai, si, dus el a tuma e parti humilde eigenlijk, e kondishon di mas abou. Anto akinan ta bis'é, ta bisa tabata ta un humiashon kasi infinito pa e Yu di Dios bisti e naturalesa humano asina mes. Aun si e tuma esun di Adam ora e tabata den promé ku piká, pasobra e ta Dios. Pero Hesus a aseptá e humanidat ora ku e spesie humano tabata debilitá ya kaba pa 4000 aña di piká, i komo kualkier yu di Adam, el a aseptá e efektonan di e gran lei di herensia, ke men Hesus a tuma e naturalesa kaí di hende. Esaki den ta bis'é tambe, el a tuma e naturalesa pekaminoso, pero sin a peka. Por a peka? Sí. El a peka? No. E tabata obediente shen por shento na e Tata. Mire, ta p'esei e ta nos Salbador. El a pasa den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin pika. Anto e ora Dios ta invitá nos awe mesun kos pa biba un bida obediente na dje. Ok, esei ta otro detayesnan, despues nos lo bin bek riba nan. Ok, si, nos bai tochi esei despues. Ok, nos bai kue nan wak. Si, i tin basta un pida, pero nos ta kue nan den otro les. Nos ta kue un par dos dia les. Ok, nos a sera ku esun aki, Hebreo tres dje sinku, e ta bisa, Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Keme awe nos deseo i nos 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 sí nos deseo mester ta, Señor yuda mi biba e bida aki ku Hesus a biba, pa mi tambe por ta obediente manera Hesus tabata ta, i pa mi por biba un bida ku ta agradá bo manera Hesus a agradá bo Tata. Kuantu di nos awe ta bisa, Señor, yuda mi? Ami ta e promé un, so mi sa ku mi tambe tin, mi tambe ke. Mi tambe ke biba e bida aki manera Hesus a bib'é. Mi por, mi no por igualá Hesus, pero sí mi por biba e bida así ku forsa di Dios manera Hesus a bib'é. Juist, juist. Oké. Dus. Esaki mester ta nos orashon awe meinta. Ku nos por kana den e stapnan di obedensia manera Hesus a kana. Juist? Ok, ok. Tin pregunta? Awe promé ku nos sera. Brother, awe brother a bisa over di e um, e ta e enemigo ta kere ku hende no por biba e dies mandamentonan kompleto sin hasi piká òf algu asina brother a bisa. Sí, sí. Te na ora ku hende ke hasi el e mes òf hende ke buska nan bon hasi el e korekto, e ta buska kiko ta otro di kualke otro skina, huki ke haña e bin kuné dilanti. Sí, sí, sí. Ke men di tur manera bo ta bo ta bo no ta bo no ta fay'é, e bo bo no ta skap'é, nan a bisa asina. Juist, juist, bo no skap'é, bo no skap'é. Pero ta p'esei mes Hesus ta ofresé nos su hustisia. Bo a Anto e su hustisia i no ta kubri piká, pero si su hustisia ta laga nos parse den bista di e Tata komo un ku no a peka nunka. Pasobra komo ku Hesus no a peka, su hustisia, su bida ta pasa pa nos. Ke ora ke wak abo, si bo tin hustisia di Cristo, e ta mira abo komo un ku nunka no a peka, nunka ku Cristo. Anto e ora un di enemigo ku haña un fayo kontra bo. No tin. Bo kono eso? No, no. Ta tin un versíkulo, Pablo ta bisa, ken por tin akusashon? No tin akusashon. E diabel por bin ku yen ko bèrdat, pero un detaye fayo, si Hesus ta den bo. Bo hak e Spiritu Santu ta biba den bo. Unda? Manera Moises. E di Moises ta di mi. So Moises a peka tòg? Dor di dal e baranka. E di Moises ta di mi. Hesus di wanta un ratu, Señor reprende bo. Pasobra esaki ta di mi. El a dal e baranka si, pero el a pidi pordon. Si e sta di, anto asina e enemigo ta bin, si, pero el a dal e baranka, si, si, klaro, el a si, pero el a por, el a, el a, el a, el a konfesá, bandoná e piká. Ama pordoné ku mi sanger presioso. No pidi ku mi hustisia, dime ta. Bai fia kinan Satanas. Bo mira? Ta akusá nos sí, manera hermano ta bisa, pero si nos ta skondí den Cristo, ta ken mas por separá nos for di amor di Dios? Bo mira? Romano kapítulo ocho, ken por separá nos? Hamber, pèst, prueba, nada. Masha bunita mi a kòrda Roma. Ainda nos, ainda nos no a ba profundo den dje. Pero nos ta bai mira ese hopi dushi. Wak, e evangelio, ta p'esei e, nos un kanta e kantika, pero nos tin ku namorá di Hesus. Nos tin ku siña stima Cristo manera El a stima nos. P'esei e di, Si stima mi, Warda mi mandamentunan. E no bisa ward'é. E di si bo stima mi. Te ora bo ta ward'é. So sin amor ta ta por nada. Bo mester stima Cristo anto e ora ta make sense warda su mandamentu. Mira? Pues tur e kos ta for un amor. Amor. Stima Dios ariba tur kos. Stima bo próhimo manera bo mes. Riba e dos prinsipionan aki henter e Lei i e Profetanan ta basá. Asina Hesus a bisa nan. Amor, nada otro. Tin mas pregunta? Bai ku nos sera. Mi tin pregunta dje les, pero mi tin pregunta dor di e dos di e dos di e dos buki ku brother, m'a mira brother a pasa awor ei riba e pantaya. Sí, esei deseado de todas las gente, anto ku profetas i patriarcas òf patriarcas i profeta. E dos bukinan ei poña nan. Ah, sí, bo poña nan online tambe, sí, juist, gewoon gratis, eh. Sí? Sí, bo ta Busk'é gewoon via Google, bo ta skibi, si bo ta skibi Patriarcas y Profetas, ki si, bo ta skibi gewoon letterlijk, Patriarcas y Profetas, spatie EGW, spatie pdf. Bo ta henter e buki na pdf. Of bo kumpr'é tambe. Tin bes bo ta haña bol.com ta bend'é, Amazon ta bend'é sigur sigur. Of kualke Pero ora, ora mi haña e pdf mi por download e? Mi por um, um, komo se llama? Um, Printe. Printe, si. Sí, pero kisas, ya mi no sa, bo bo tin ku overweeg kua ta saliu mas barata. Ok. Print ta saliu mas barata of si bo kumpra e buki ta saliu mas barata. Bo tin ku djis overwege kua ta mas mihó. Ya, te bo tin bai be mas barata. Sí. Juist, juist, juist. Nou, mi si tin e, mi tin e hard copy i mi tin e pdf. Sí, kumpr'é na Kon patria, patri, kon ku bo a sabi patriarkas? Kon ta bisa ku patriarkas of patriarkas? Sí, patriarka, lei kon skibi. Las profetas. Entonces, mi ta wak ku mi ta haña e link, mi ta mand'é pa bo. E tambe kon riba e website of mi ta mand'é den e grupo. Bon, no mi ta den e grupo. Ah. Mi nòmber no ta den e grupo, pero of brother bo mand'é awor ki via di e Sí. chat? Sí, sí, sí. Awor ku mi ta hañ'é. Bo tin mi number sí, ta? No, tin brother su number tampoco. Ok, sí. Te mand'é den e chat. Mi ta manda mi number tambe, anto bo por add mi tambe. Ok. Mi ta laga, si mi mes no ta administrator, laga Jennifer dabo seis, seis, nueve, cuatro, dies, ocho. Ok, mi mand'é asina aki, plus 31. Sí. Yes. Toch? Sí, pero bo por app mi tambe, anto ora mi ta laga taña bo number, mi ta laga Jennifer rinka bo den den dje. Bon, sí. Nos contento tambe ku Suvianska tambe t'ei huntu ku nos. Ku a join nos tambe. Ok. Bon bini. Esaki ta gewoon e les dos. Awe ke mi a yama toch un tiki, pero mi ta bay manda bo si e les uno. Subian ya bo tambe tin e. Anto e ora sowieso esaki nos a grab'é. Anto mi ta mand'é den grupo tambe. Mi ta laga Jennifer tambe hinka bo den grup, ya ta mas fácil. Es goed. Yes, contento cu bo join nos awe. Tur e otro rumannan tambe. Asina. Juist. Bueno, un palabra di oracion. Tanto nos ta yama bo danki Tata awe meinta nos por a studia mas di Jesus, mas di su amor, mas di e plan di salbacion. I asina, Señor, ku Hesus ta mustrando den tur loke el a hasi ku e stima nos asina tantu ku en bèrdat e bida ku el a biba ta ta en bèrdat pa salba nos i pa nos por ta huntu kuné pa semper i semper. Benshoná kada ruman ku a subi i a join huntu, nos a join di e studio. Nos a gradisí bo pa esaki, Tata, na nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. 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 Bueno, blessings. Nos ta topa sowieso. Anto, sí, nos ta keda den contacto. Bon? Sí. Bendicion. Lushi djadomingo verder. Danki pa e palabra. Amen, amen. Gloria na Dios. Amen. Blessings. Igualmente. Doei.